Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor hotónolla kissú haz goríyum buli acá gorí. Kessú hotábattára hoór héndilla fúnir. Toi ar kessú bái ende Dil Muhammodore mari félaibolla hoór. Ar dibá Udongor buijja uggúa Moloi Zubair hoódde itaré mari félaibolla hoór. Toi ende e dóroner boóut zone boóut dhoilla hotábattára hoór. Ó báiyain, iínor asól gura tuaicó tuáñra. Iín bekkún gorónor maáni asól guijja hoçé hoói faro né tuáñra? Ziín añára decótti niyoliyoré baár decór maijjé hóduggún murubbi ana gorédde, murubbir nam diyoré hóduggún duñredde ze manúiccín 10-20 zon manúic asé, eçé duniyait bekkúla buçá dedde, añárar eduggún faáth bonti gorédde, cúde 10-20 zon manúic, iínor duara añárar dec de asé, añárar ettefakiyó céc óigiyoi. Añárar de asé ekkeda decór báfa sinta iíno céc gorí félaiye de hone. Eduggún manúic mara hár, eduggún manúicottú guná arilor, eduggún manúic zulumor ribuzi maijjé, zeduggún manúic añárattú aijja 10úa 20úa paáthiyór, iínor bekkúnor gura átaicó tuáñra, montor de asé 10-20 zon manúic de asé, iín ziín feçolla buli decé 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 añárar decór maijjé de asé hoilla hándor loiyóre moloi ókkole sanda goré. Same to same añárar 10-20 zon manúic iín ó héndilla óiye, thaigolá didi, thaigolá didi, decé decé decé. Hár decór maijjé zeduggún añárar murubbi ana goré de 10-20 zon manúic asé. Añára iínor duara añára eduggún manúic mara háiddo, iínor duara iín añára eçé bútore iín háñsuri aiccí de añára eçé honomikká rasta noó dekí de. E 10-20 zon manúic iínor duara zeduggún manúic rifuzir maijjé, aziya rifuzir bacá fura di féle, rifuzir manúic maçal goré, rifuzir maijjé de asé thiañ guná arilor, zeduggún manúic fuain sáin dóri loi zargói, iín zeduggún mamla ókkolor ekmatro 10-20 zon manúic iínor duara. Báiyain, tuáñra hánaggane folonare, giyare, itare, Moloi Zubairre mari félo, Dil Muhammodre mari félo, folonare mari félo, iín fore aitó de. Tuáñra hoiyó de, tuáñra sáf sáf goríyoré Ibrahim Tibrahim hoiyé de, híine eçé gurúor maijjé aijjó tulí dedde asé de noní, tuáñraró añára marai fari. ARSA gorédde híinoré añára marai fari, añára hátiyar kini di fari, añára rifuzir maijjé manúic di fari. Tuáñra ekzon maille añára 100 marai fari. Tuáñra uggúa hátiyar kini di faille añára 100 kini di fari, añára Malaysia zai fari, Dubai ó zai fari, America ó zai fari, Saudi Arab ó to ai fari, añára hár decór zeduggún hókumot asé, iín loiyóre añára loi konthák gorí fari. Sáf sáf gorí hoói diyé de deikkó de noní. Aijja edún faáth bondi kiyólla ódde? Edún faáthafáthi kiyólla ódde? Ekmatro iínor duara ódde. Tuáñra hánaggane uikká ikká uin iín noó hoiyó, hána de añárar ekkeda ettefakor iínor maáni, iín hoónor maáni óilde, iín ARSAr manúic de. Iín ARSAr manúic. Hétolla añára loi faáth bondi gorédde eén hoibó yá. Montor decór wotónor báfa, wotónor furani, iíne honó hoibó dó nái. Kiyólla tarár físali aró héndilla darmic ókkol aró hoózon eçé gúredde asé uá. Héndilla bare bare ziddátti uggúa hala uggúa añárar hala dhour baila hodún asé de bitta héndilla uggúa manúic uggúa yíantu uçíya. Te namó dóra no zar, héndilla aró zaga zaga hodún manúic asé. Te Allaye hédayet douk, añára nizor decólla báfa sinta goríbella, báfibella, noóile añára dec ó báiyain. Añára dec etodin no laáito. Ziín añáráttu baáre hoduggún nizor fet falibélla hoduggún e thaigola didi duñredde manúic ókkol asé. Iín zodi añára ettefakor maijjé aitó, añárar dec etodin no laitó. Siyasi goródde ítara siyasot gorók, bútor gua ítarare diyasé zará Mog Bormare maredde duñradde asé, ítarare bol dito. Montor híyan diyasé no goríbo, híyan goillé montor hítarattú dán dai ziyán asé, zibon bór tarár nati futi cúti zedúkkun asé, hítarar dán dai híyan bon ói zaibói goi. Toi aziya uggúa zibá Háfez Ataulla zibá bon goráiye, bon goijjé. Te ibá mamela hottí hottí óiye dé, híin ek hátkana zará héçe duñra duñri goijjé dé manúic asé, híin bekkúne zani faredde hotá. Héçe decór maijjé Bangladecór zobinor bútore théledde manúic ókkol asé. Iín héndilla bout asé, ítarare théledde manúic ókkol asé, ibáre torsaring gorédde, héçe bútore théledde manúic ókkol asé, bout dóilla Allaye diyasé tarare rahám gorók manúiccúare. Zannán loi óile híbare hálasi óde híyan ekkán Allaye diyasé rahám gorók. Toi bekkúne dua goijjúm báiyain. Te añára decór mamela óilde endilla ar edún Mog Bormaye añárare edún zulum gorí baade yó zibá udóngor ettón londa moloite buijjá, zibá zubaijja buli hoór íte, ar uggúa Dilmar moidda buli hoór íte, añára Mog loi bái bái, Mog loiyóre diyasé añára honódin añára ek góror manúic, ek farar manúic, ek fatot boói bát háidde, bor bái, cúñço bái, endilla cúndor gorí lebel di buijjá íte. Ettón londa, ítar ettón londa, íte keéngorí mukottí ei dini gairot yián félai eri, íte kessú foicá fottor loiyóre íte gule Cékul Hadisor nam diyé. Tottí keéngorí mukottí e hotá ar añárar amam maincótti keén niyolibo iín? Tui uggúa ettór, uggúa Cékul Hadis buliyóre nam diyódde uggúa manúic. Tor mukótti hotá yián keéngorí niyolil? Tor mukótti hotá yián keéngorí niyolil de, tui ar keéngorí añára decólla báfa sinta goríyum de? Decór maze ziín uggúa decólla Mog Bormá loiyóre ekkeda mukabela gorédde manúic, iínottí mone hoódde yían edde decólla mone nohoibó. Toi ettór londa ókkol tuáñra, ettór buijjá ókkol tuáñra iín endilla hotá hoilé, ziín zanigor manúic ókkol asó, ar uggúa ite diyá asé, áñti dóil uggúa asé diyá ite Dilmar moidda buli hoiyóre, tin sair hó hoiyó sura, fonnáiyo foijjós buli hoór. Te Allaye honódin tuáñrar loi sína bazái faillé eri acá de bicí asé, Allaye decór maze keéngorí zaiyum de. Añárattú de niyot de Allaye gorá faillé, uní no zendilla zikká óibo goi, añárar maa boinoré zulum goijjé de musolmani, e kolma foijjá musolmanor maiyafuaindór sínar maze Mogor uggúa kaferor sína bazaiyé de házar házar lak lak maiyafuain dóre de asé, rep goijjé de, añárar bodola yiánor maze añárattú to báiyain, añárattú kessú no, ebbe dec zoggói, folona zoggói, e Mogottú yián keéngorí añára bodola loiyum de, hé Mog loiyóre keén tuáñra aijja, tuáñra Mog loiyóre tui ettór buijjá, ettór londa. Tui keéngorí e Mog loiyóre bái bái buli hoilí, tui tottí tor galar maze ekká liyas uddá no lage né uçá? E udóngor buijjáre hoóddiya. Añára de tor elakar manúic, aññí Andangor duwai Nemesonor fua. Buijjó né? Andangor maze musolmanor tabbeiye Mogor musolmanor tabbei de asé, musolmanor maiyafuaindóre gáñthi loi zaiyóre, musolmanor maiyafuaindóre lagai di zena goradde. 88 bosór ruza 20 din, Andangor darga só, tabbe só haçi felailan din añára haittí de, hé gairot loiyóre añára decótti niyoli de manúic, hé buijjá. Toré udóngor manúic, tui de zanos, Andangor maze darga gai seri óite ek kuraite haçiyóre 88 bosór ruza 20 din, zedin eta hókkolor manúic edin Andang haça haçi dil de, hín añára dilan de, añára haçi hedin niyoli de. 88 bosór ruza 20 din musolmanor maiyafuaindór gaar maze Mogot musolmanor tabbeiye Mogoré loizaiyóre de asé, gañthí dare gare musolmanor maiyafuain ókkol loizai loizai lagai diyé de, hé daka hé haçi felailám de, hé din raitta añára haittílam de musolmani gairot ín loi. Añára noóile honódin hál barai de maincór fuain noó. Añára andangot duain nemi ósonor fua uçá. Aijja tuáñra foicá loi besa zodde. Ettó moloi ókkol tuáñra de asé, tuáñrar soña dóra, tuáñra hamma, zar gasór guittá dóile tuáñra buru óite óite, buijjó né? Tuáñra zodi musolmani gairot ín felai dile, tuáñrar añárar musolmanor, añárar aijja, añárar musolmanor hálot ki óibo de, añárar decór Arkani báiyaindor hálot ki óibo de? Tuáñra zanigor maincé zodi aijja moloi ókkol héng óile ar uggúa asé, mastor Zubair óile hoiyóre ya, hoto dhoilla hotá hoiyóre de asé, íbaye ya abba de asé, hottim thela uggúa báiye hon óibo ya de asé, íbaye bagabot gorór. Buijjó né? Toi gom ói zogói, montor din uggúa firi aiyér, tuáñra e foijjonto yó ekkena decór wotónor furani loi tuáñra báfi zinti aiyó, noóile ziyán seim Afganor maijé mosola deikkó, tuáñra Afganor hálot deikkó, noóile Afganor hálot dóilla óibo, montor dec azad, ARSA ye goríbo, incáallah, ARSAr átor maijé dec azad óibo. Iín añára zanidde hotá, iínor agottí añára bout paáthi maáthi dhuñji de asé, montor de asé, acá gorír ARSAr maijé, ARSAre de asé, Allar rahámot ARSAr uore asé. Ze ARSAr uore Allar rahámot asé, tuáñra duniyai téliyóre íbare kessú gorí nofaribá, montor ARSAlla, añára ehóno ARSAr maincóre, ziín komandar ókkol asé, zeduggún manúic ókkol ARSAr fous ókkol asé, bekkúnore hoóidde tuáñra hímmot noharaiyó, montor tuáñrar fisáile añára así, Allaye ottór uore añárar zedin de asé héçe fílor uore tulá. Montor hédin añárar hálot tuáñra dekíba, Allaye tuáñrar lói miliyóre añára decór azadi añára loiyum de yían. Buijjó né? Théloiya thélouk, iínore honó ze udóngor buijjá tuijjá asé, Cékul Asir nam diyé, zeduggún moloi namor maijé eçé bútore házaror maijé 900 moloi ókkol de asé, beimani goródde asé, héçe bútore 100 táibo de gom. Buijjó né? Allaye zaré rahám goijjé, híba táki faredde ARSAr namor uore. Buijjó né? Añárar dec azad óibo, incáallah, incáallah, Allaye de asé azad goríbo. Ataullaré zibá lagai diyé, ibá yó iín hottí ói aiccé dé, iín bekkúne zanódde hotá. Buijjó né? Toi Bangladecór hálot de Bangladece 100 thiañ loi, 100 thiañ loi de besa zagói de hókumot íba Bangladecór íba. Toi noóile zibá Yunus ya ehón ya president asé, ibálla fura Arkani mozulum hodún manúic, duloinor fua foijjonto óite, 100 bosóijja bura foijjonto óite, ibá de asé, zimmadarir uore aiyóre, ibálla dua no goré de manúic, eén honó manúic nái de, zibá Bangladecór Yunus bodda asé, ítalla buliyóre dua no goré de. Ziín Arkani mozulum manúic ókkol asé, iíne hoóidde endilla ya, beçiyain foijjonto óite ibálla dua goijjíl de, bekkúne dua goijjé montor. Montor de asé, ódode foicá loi besa giyói iín. Buijjó né? Toi añárálla rahám goródde honnúa asé. Hétolla hoóidde báiyain hímmot noháraiyó, ar zará rifuzir maijjé asó, rifuzir bái bondú ókkol asó, tuáñra ekzon no táfan, tuáñrar fisáile añára así, añára ehón nofailló, montor de asé hotábattáre añára foicá di farir, giyai di farir, zeddúr modot sodot gorá foré tuáñrar montor bol diyat así, montor decólla, ziín rifuzir maijjé asó de asó. Tuáñra 15 bosóijja foijjonto óite 50 bosór, 60 bosóijja manúic de éçe lorair maijjé tíyai fare de manúic. Añára Mog Bormare uraiyóre fumikká théli age loi zai. Añárattú fosim eriya ibá zetodin añára kiliyar gorí no fari, Mogore duñrai. Moge, ze Moge añárare de asé, torhari kuñço fán kuitté, baiyon haça fán kaitté, hé Mogor loiyóre de asé, tuáñra aijja sudigge sudir darmic ókkol tuáñra aijja de asé, ziín ókkol thai gola di di duñródde asó, tuáñra egairot iín tuáñra hácoror maijjé hári faribá, ar zibá moloi Cékul Hadis kuwalódde asós, tui hári faribí, tolla dóra nái, eé? Tolla dóra Allaye, tolla dóra noóibo héen dhaijjós néki? Tui aijja Mog loiyóre hé, ze Moge añára musolmanor maiyafuaindóre zena gorí faijjé open. Hé, górottí urattí goru kúailo, dori kúailo, dori Holati dori kúaila fán gorí loiyóre loi zaiyóre zena gorí faijjé musolmanor maiyafuaindóre. Hotá dóde nuaiyór beça. Aijja hé Mog loiyóre tui de asé bái bái buli hoóde tottí ekká dini gairot, musolmani gairot dó nuaiyé de né. Ar zedúkkun añára eçé bútore zedúkkun báiyain ókkol asó, bekkúne zon zon añára ehón bekkún añára zedúkkun zimmadari dedde baár decór maijjé asé, iín toó bekkúnottí acá boroca félai diyé. Uggúa manúic toó hatkana sukót baze zibá Malaysiar maijjé Muhammod Nur asó, ibár maijjé añára Mokkat accíla de ottór maijjé estera malikánor maijjé tuáñrar loi, tuáñr loi uggúa mukámuki sárma sármi óiyoré kessú hotábattára hoóilam de héçe bútore añára yó kessú tuáñr loi súala sali goijjílam. Manúic íba montor tuáñr uore ehón túra mura dó añára acá gorír, montor eçé manúic nái ar. Montor tuñí zodi wotónor ekkán báfa sinta goró dóito gile kessú kúla dilor sáte, ondilla no, feñs rakí no, kúla dilor sáte ói añára ARSAre diyasé sát diyóre ARSAre bol di añára decór maijjé kessú ham goríyum, engoi kúla dilor sáte goríba buli acá gorír. Montor diyasé uán no, surka no. Uínor córom diyasé híyan rakíyóre endilla no, kúla dilor sáte. Montor uggúa manúic asó, age uggúa manúic añára baiccílam de éçe bútore, uggúa manúic baiccílam, montor diyasé zibá mastor Thungin asé íbare. Montor híba ehón bekkúnottún aró besa giyói de íba mastor Thungin. Te ehón tuñí uggúa faiyor maijjé tuñí asó, montor diyasé, ó bái, tuñí añárar bocé cóñço. Ahárotolla kessú báfa sinta gorí, decólla báfa sinta goró, montor diyasé eka kule. Kessú manúic añárattú muúmita aguwai nofarir, kiyólla buli óile añárattú ehón diyasé murubbi nái fán ói giyói. Murubbi tákileyó zi murubbi asé híine siber baade ARSAre uor mikká tul. Zeén ARSAye mari golér goi, héndilla baár decór maijjé zanazani goríyo táito no. Añárattú yá ziín zanazani goríbo de asé, híinor fet bonoi zargoi, híine cúde fetolla ekkán sar de, ARSAre no sar. Te yíanolla hoóidde aziya RSO loi miyaiyóre zibá ziri fuaingor maijjé maramari diyóre Bangla hoduggún fulic tulic moijjé yá híinor kes diyabar, hoçé rifujir maijjé gór fura diyé, iínor kes diyabar, hoçé fuain sáin dóri thiañ guno arilor, Háfez Ataullare híinor bazaiyóre híinor kes diyabar, hoçé hazzer fua uggúa dóri loi giyói híinor kes diyabar, Bangladecór maijjé diyasé, Bangladece yá ibálla diyasé házar foijjonto kes bañdér. Te iín gorá far hone, bekkún ódde añárar ziín thaai gola dide duñrodde murubbiyana gorédde asé, bekkún iíne gorá fadde báiyain. Yá tobo himmot no saijjó, zetodin zane así, etodin muúmikká théla táikko no, jihad gorí ki? Jihad gorí híyan otodin théla tákiba, zetodin dóror bútore foran asé. Toi tuñí cóhid óiba de, ar tuñí cóhid óite hon manúic cóhid óiye bekkúne mosola zani faredde hotá. Te hétolla hé usolor uore añára moille cóhid Allaye diyasé, asóli zará cóhid ókkol asé, ítarar tuáñra hácor gorók buli hoi. Hé niyote tuáñra decólla báfa sinta goríba de báiyain ókkol, boro yó asó, cóñço yó asó, zeduggún asó, añárar rifujir maijjé zeduggún báiyain ókkol asó, bekkún ARSAr hemayotor maijjé lamogói. Decót bol do, lo doye faro, laçiye faro, Moge zendilla añáráre sel mari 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 felaiyé, tuáñra yó Mogore héndilla bodola híin lo. Híin luwa foribó, aziya uite buijjá Dil Mahammod Cekul Aziz nam diyé de udóngor, aziya híte hoódde Mog loi bái bái, híin tuáñra no mainno. Allaye de híin diyasé itará, itará ziín moloi ókkole nam diyóre hoór, aijja 200 moóic diyasé añára basi basi, basi basi zeduggún Allaye boddain no goré, héndilla zoura manúic ókkol asé, añára héndilla zoura moloi ókkol asé, héndilla zoura mastor ókkol asé, zeduggún así añára 200 maincé diyasé añára basi basi, ar Arkanottí aiccé de héçe bútore añárar dóilla endilla hóraf manúic, endilla hóraf moloi, endilla hóraf mastor, Añárattún ar decótti no aiyé, añára héndilla basi basi óre 200 manúic de asé añára loiyóre, añára ettefak óiye de tuáñra aijjó goi bái, an thiañ foicá táile loiyóre, añárar ibá táiyo goi, e udóngor buijjé, buijjé ite hoiyé diya, ita tuáñra saiyó no hondilla ói giyé goi. Te hétolla hoóidde báiyain, iínor hotá tuáñra tuthólo no fúinno, ziín 200 de asé basi basi Bormátti aiccé de héçe bútore, héttun aró hóraf manúic ar no aiyé bóliyoré moloi ite hoiyé de héndilla. Iínor hotá tuáñra no fúinno, meherbani gorí buzí maijjó, zedukkún manúic ókkol asó, iín báiyain beci ohomane hoóidde hotá, añára dec no kiyólla faitam, añára dec no kiyólla loitam. Endilla dilor maze yián aní bái gussá gairot goríyor tuáñra decor maze Mog Bormar de asé bodolar maze lami zogói. Toi añí hotábattára Allaye de asé sár mettuó honó ekkán hotábattárar maze golot solot óilo maf gorí diyo báiyain. Beci ohomanor sáte hotá hoó zadde hámica dulonor fuain fuain óite ARSA-lla buli óre tuáñra dua goró. ARSA-r komandar mone hoilé 100 mori zogói. Montor ARSA-ye ARSA thíkare aibélla. Zaráre Háfez Ataullaye zimma banai diyé, hé zimma híyan loiyóre zimma adai gorí, zetodinor maze íba zane basiyóre tuáñra loi mulakat ó, ar zimmadari yían íbar átor maze gosái diba buli acá gorí amanot yían. Montor zefor uzu no saiba, zefor uzu no saiba, fuain saindor uzu no saiba, híba zendilla Saudi Arobotti Háfez Ataullaye zendilla fuain sain félai eri fuain sain ettiyag gorí, baf ma ettiyag gorí, zendilla añára decólla báfa sinta goríbolla giyé, tuáñraré hé amanot, ziín komandar ókkol asó, tuáñraré ze amanot gosái diyé, hé amanot abbar híbaye Allaye zodi 1 bosór baade zaiyó tuáñra loi mulakat ói faillé, híbar amanot yían híbare gosái di faillé, yían óilde amanot. Toi acá gorír bekkúne dua goríba, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.